Salam sejahtera, tuan-tuan dan puan-puan, saudara-saudari sekalian. Apa kabar semua? Nama saya ialah Dr. Lee dan saya berasal dari Bukit Mentajam, Pulau Pinang. Sekarang saya tinggal di Kluang, Johor. Selamat menyertai program baru saya, Dr. Lee's Method Revision, yaitu ulang kaji buku yang sebelum ini saya terbitkan. Di dalam ada 38 bab yang paling penting dalam grammar, yang mesti pandai dalam grammar. Jadi sekarang saya buat ulang kaji dengan kamu semua 38 bab ini juga. Jadi babnya masih sama, 38 bab, sebab 38 bab ini akan mengikuti kamu dari sekarang sampai ke penghabisan, sampai ke level 7. Ke 38 bab ini akan muncul dalam setiap tahap. Ini tahap 1. Oleh kerana ke 38 bab ini begitu penting, maka saya telah buat keputusan untuk buat kali kedua. Jadi mengulang kaji topik yang sama, 38 topik, tetapi soalan-soalannya langsung tidak sama. Jadi apa yang kamu lihat di papan putih langsung tidak sama dengan soalan-soalan dalam buku ini. Jadi bagi sesiapa yang telah membeli buku ini, kamu benar-benar sedang membuat ulang kaji. Maksud saya, kamu dapat kali kedua untuk membuat soalan-soalan yang berlainan, tetapi topiknya masih sama. Oke, jadi sekarang saya akan buat pembetulan dengan kamu semua. Video yang lalu saya telah memberi kamu kerja rumah. Jadi kerja rumahnya ialah ini, relative pronouns. Kalau ikut buku ini, relative pronouns ialah bab ke-13 kalau saya tidak silap. Ya, bab ke-13. Jadi tinggal 25 bab lagi, kita sudah habis ulang kaji. Jadi relative pronouns ialah perkataan seperti who, which, whose, dan whom. Jadi who maksudnya orang, which maksudnya benda dan binatang. Jadi saya sudah buat garisan. Yang garisan biru ini, umbrella ialah benda, payung, monkey ialah monyet, binatang, house ialah rumah, benda. Pen ialah benda, rumah. Jadi kalau benda kita tulis which, dan which. Yang garisan merah, man lelaki itu orang, jadi kita gunakan who. Teacher ialah orang, jadi kita gunakan who. Woman juga orang, jadi kita gunakan who. Jadi number 1, that is the umbrella which I bought. Itulah payung yang saya telah membeli. Jadi which maksudnya yang dalam bahasa Melayu, Y-A-N-G. He is the man who shouted at us. Man orang, jadi kita gunakan who. Dialah lelaki yang berteriak kami. Yang itu who untuk orang. This is the monkey which ate our food. Inilah monyet yang makan makanan kami. Monyet itu binatang. Kalau binatang kita gunakan which. That is the teacher who scolded Atan. Itulah guru yang memarahi Atan. Jadi teacher ialah orang, maka kita mesti gunakan who untuk bermaksud yang. That is the house which Mr. Lim bought. Itulah rumah yang Mr. Lim membeli. Jadi rumah itu benda, maka kita gunakan which untuk bermaksud yang. She is the woman who came to our office. Woman ialah orang. Kalau orang kita gunakan who. Itulah, dialah wanita yang datang ke office kami. I bought a pen which is blue in color. Pen itu benda, maka saya membeli sebatang pen yang berwarna biru. Jadi yang itu kita gunakan which, sebab di depannya ialah benda. Jadi which, who, which, who, which, who, which, semua diletak di belakang orang, binatang ataupun benda. He is whose dan whom. He is the man whose son is a doctor. Kita gunakan
whose untuk bermaksud yang punya. He is the man. Dialah lelaki yang punya anak seorang doktor. Jadi saya buat anak panah untuk menunjukkan kamu, jikalau kita gunakan whose, maksudnya orang di belakang dan orang di hadapan itu ada berkaitan. Lelaki punya anak. Jadi kedua-dua itu ada hubungan. Hubungan bapak dengan anak. That is the teacher whom we talk to. Kalau kita gunakan whom, hadapan dan belakang orangnya tidak ada kaitan langsung. Tidak ada hubungan langsung. Okay? We visited the villager whose house was burned down in the fire. Kami melawat penduduk kampung yang punya rumah dibakar atau terbakar dalam kebakaran. Penduduk punya rumah. Jadi rumah kepunyaan penduduk, anak kepunyaan lelaki. Jadi mereka ada hubungan, orang dan rumah kepunyaannya. She is the girl whose money was stolen. Money yang duit ini kepunyaan perempuan ini. Jadi itulah perempuan, dialah perempuan yang punya duit dicuri. Jadi duit dan orang ini ada hubungan. Duit ini kepunyaan perempuan ini, maka kita gunakan whose, yang punya. That is the manager whom we met. Manager dan we lain orang, tidak ada hubungan. Jadi kalau tidak ada hubungan, maka kita gunakan whom. That is the hawker whose daughter is our teacher. Penjajah yang punya anak. Jadi anak ini kepunyaan penjajah, maka kita gunakan whose. Itulah penjajah yang punya anak guru kami. Okay? She is the woman whom Miss Wong talked to. Woman dan Miss Wong tidak ada kaitan, mereka adalah dua orang yang berlainan, maka kita gunakan whom untuk bermaksud yang. Jadi dialah wanita yang Miss Wong bercakap dengan. Okey, mereka tidak ada hubungan, mereka adalah dua orang yang berlainan. Jadi kalau ada hubungan, kita gunakan whose. Depan orang, belakang mungkin binatang, benda ataupun orang juga. Ini kerja rumah baru, masih relative pronouns. This is the boy, he helped me. Sekarang kamu gabung dua ayat menjadi satu dengan perkataan yang diberi dalam kurungan. This is the boy, inilah lelaki. He helped me, dia membantu saya. Jadi kita gabung. This is the boy who helped me. Jadi yang he ini tidak mau, kita buang. Depan sudah sebut boy, jadi yang who ini ganti he. Inilah lelaki yang membantu kami. Jadi yang itu menggantikan he. So untuk nombor 2 hingga nombor 9, itulah kerja rumah kamu. Dua ayat gabung menjadi satu. Gunakan perkataan yang saya beri dalam kurungan untuk menggabung kedua-dua ayat. Okey? Jadi kelas saya pun sudah tamat dan saya ingin memberitahu kamu semua bahawa minggu ini merupakan kelas kedua online saya. SPM Essay, karangan tahap SPM, Speaking dan Bina Ayat. Ketiga-tiga kelas online ini sudah bermula, sudah habis 2 kali. Jadi tinggal 10 kali lagi. Sebab kursus ini 12 jam, 12 kali menghadiri kelas. Dan saya dalam proses perancangan untuk membuka 2 kelas lagi, 2 kelas online. Kelas yang pertama speaking, kelas yang kedua itu English package. Package maksudnya di dalam kelas saya akan mengajar pemahaman kosakata ataupun vocabulary dan grammar, 3 dalam 1. Jadi bila saya akan buka,
saya akan beritahu dalam YouTube channel saya. Saya rasa English cakap not so soon. Okay, sebab sekarang masa saya agak penuh. Jadi tengoklah. Apabila ada peluang, saya akan buka kedua-dua kelas ini. Dan satu kelas yang saya syorkan ialah bina ayat. Itu satu cara yang paling baik untuk melatih diri untuk menulis ayat yang penuh dan betul. Kemudian pada lain-lain hari kamu boleh gunakan kemahiran itu untuk menulis rencana, email, karangan ataupun ucapan sendiri. Okey, semuanya datang dari pembinaan ayat. Dan ini level 1. Okey, sekarang saya dalam proses merancang untuk level 2. Ke-38 bab ini akan keluar dalam level 2 juga. Jadi amat penting jikalau kamu ingin benar-benar menguasai grammar, amat penting kamu menguasai ini dulu, baru kamu naik ke atas. Jikalau tidak, mesti ada lubang di bawah kaki kamu, jatuh. Sebab level 1 belum pandai sudah lompat ke level 2. Itu bukan cara yang betul. Dan jikalau kamu ingin membeli buku ini level 1, kita masih ada stok. Dan bolehlah, kamu bolehlah WhatsApp kepada saya 019 7878 299. WhatsApp kepada saya dan saya akan atur supaya buku level 1 dihantar ke rumah kamu. Kamu boleh buat dan menonton YouTube channel saya sebab saya ada mengajar dalam YouTube channel juga. Jadi sekian, terima kasih kerana menonton video saya. Dan sila beri saya like, share dan subscribe. Dan sehingga kita berjumpa di video yang akan datang. Selamat tinggal.